Punne hingminaba amadi amato ina lamdam asigi sakotharangda saruya minaba habegi wakhalonda ngasi pangege punbana hasina khunrapam kendagi manungsin leiriba kaibi awang leikai delaiba yaibilen children homda angamba chan thaknaba polam sing mateng pangkhrei ngasi gi tengwang khongchit adra saruya khiba naure mohena phongdora khibada ngasi pangegi na hasina sinduna ngamjaba khardang tengwang jeribasi sel yamna leiri haiduna natraga mingser phangnana bagida makta tengwang jabana chadi lamdam asigi awanungai khudimakta ekhoi amato ina saruya minaba amadi are leita tasin tonduna pune hingminaba habigi wakhon tengmang jebani makha tarakpadasu aikhoi amato ina punsinaduna lamdam asigi thabak thoram kaya saru yameduna hena chakotpa iramdam ama ohila seba yawna wafum kaya phondoki Akan nan bahan maya dro. Semua ada di sama ya sang. Ya देखो